Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan agrigor. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti pakasarita aken ayat. Naglaklakayak abaro. Iso nga idinaadaanak iti nobya iti edad ko a 50, impaay ko ti amin, iti babae nga ay ayatek. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Grigor, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Agyamanak na dya, tay naklon mo matlaang ti idardarirak ko nga ayat. Saan ka matanarigat nga ayatan, Tata Gregor? Ni Nadja met. Tata ko na napailan, met. Gregor, ko namlatan wenno, darling. Ha? Ayun gayam, nalipatak mo ten. Pasensya kan, darling. Po, nagmayatin adenggan. Kaslak man la imubing iti panagriknak. Katsi ka naulit-ulitak nga ibalikas. Gregor, darling. Ay na. Mano, sigurado ka kadi, ngay ayaten na kanina dya. Ketuen met ading ko. Apay, aklunin na nga rod ti datdaton kong ayat ken kuana, nusan nak ngay ayaten. Kat anya ti amok ngay manong, amangan met nulokwan na kalaeng, wano ada sa bali apanggap na. Kas kumaitian niya. Awan manong, lipata mo na ibagak. Amok ngagdwa-dwa ka kininadya, minda ading ko. Gaputa ubing ama idilig kanyak. Ngam di kagdanag, masigurado nga ay ayaten nak ni minda. Apaw, nagswerte kan pare. Nakanobya ka iti kaubingan na lang aruden. Nagpintas pa'y. Wan met pare. Kas lang arod agtatapawak iti ulap iti panagriknak idi inaklunak ni Nadja. Ay kastoy gayam tirik na pare. Ayang kita pare. Tiyan niya pare. Ay agsipot-sipot ka pare. Iti dayje ak kaubing kan kapintas ni Nadja. Ay sigurado nga ado ti agar-aram kan kuana. Amangan mat no saan la asiksika tinobyo na. Manong, nakasaritak jamay sa agayem ko. Nakita na kano ni Nadja nga ada kasinsin na labay na alalaki. Kaano ang nakita na? Amangan mat no parparmata na laang dayta. Jak mamati amaramid ni Nadja timang luko kanyak. Kasano asaan mo ko maapat yan? Kat adalang nga rodan tinakakita. Dayta jakon ko nakidikan ka, Manong. Agaram kamat ngamin, ngam ubing nga adayo ngam sika. At dayta ka manan ako nakminda, mangrugi ka manan. Kanday ta ibagbagam, anakita da ni Nadja, nga da kasalsalabay na alalaki, jakpat chain, aging gaasaan asyak ti makakita. Ay, jak amukan ka, Manong. Mala, bayam, takasaritak to ni Nadja, tapnumapnek ka. Angam no ita, jak mamate, tadakkel ti panagtalek ko kenkwana. Nadja darling, anya tay nadamag ko, ngada ka no kasalsalabay mo alalaki di kalman. Anya? Nagkunamot dita, darling. Saan ka mamatpati? Pamardaya dala ang dayta. Katuan, adda panagtalek ko ken ka, iso ajak mamati. Ibagbagak nga raod nga mga no parparmata dala ang tinakita da. Husto ka, darling. Kan may sa anak to pa'y arimrimwar, kasano ko maamakita da? Mala, bayam day ta nabanag, darling. Saan aday ta importante? Tinapatag ita, ket amom anan-anay ti panagtalek ko ken ka, Nadja. Gregor, darling, ada ko makayat ko agatangan. Ngam kurang mo di kwartak. Mabalinti bumulod kan ka, darling.
bayadak tumatlaang no da kwartak. Mano aya ti kasapulam. 2,000 kuma, darling. Day talagayam. Adto'y ti 5,000. Igatang mo iti kayat mo agatangen. Kwa, dakal unay ti 5,000. Ang mga naawan pagbayad ko. Nagkuna nga min aya pabayadak. Nadya, darling. Ha? Itid ko day taken ka. Iso ano adda ka sa pulam. Saan ka abumdeng amang ibaga kanyak. Itid ko, basta adda lakit di. Ay no, agyaman na, Gregor, darling. I love you at talaga. Uncle, anya di nadamag ko nga ik-ikam ni Nadia iti kwarta? Sapay nagdadakkel agatad. Apay aya, kanakan maya. Adda ka nung arod kayat na agatangen, iso nga inikak. Anya? Adda kayat na agatangan? Ket sikat ti dumawatan na iti paggatang na? Apay, saan ang makatigad iti igatang na iti kayat na? Apay, adda impadulin na ken kaya? Amabalin na adawaten no kasapulan na? Sana di mawat. Sakti nagdisnudo anang third. Kuna nabayadan ng tumatlaang, ang imbaga kasanin. Tawan mo't la sabsabali ka na kami. Agayan ayat kami nga ron. Anya? Makitam dayta, uncle. Dayta ti pamanaknak, aday talak kwartam ti kinayat na ken ka. Agin bubulod laeng mo't takitaan na no ikam mo no saan. Ket si kamot, uncle, gaputa agraraman kamot nga agkanobya. Sige, itod kalat tamoten nga itod. Nay, jak magustuhan ti pa nagsasaom kaanakan. Jak kaya ti kasta pa nagsasaom kini Nadia Ken bay anak latta ka din. Sana bale, tasan ko matadaw-dawatan ken katit, itod ko ken kwa na akwarta. Wen uncle. Gusto daytan, Maya. Isardeng mo daytan. Tauray anya ti ibagbagayo. Santo nga agbaliw ti panagayat ko kini Nadia. Agpada kayo la iti inam animinda. Kontrabida iti biyag ko. Kasanungay pare. Anya ti planom. Agpatinggalatan anobyam ni Nadia. Ikasar mo kit din. Tapno malanitan kumamanan to'y subil ko. Imbaga kon kini Nadia day taabanag pare. Ang kuna na asaan pa'y kanwa nakasagana makiasawa. Ay? Anya ngay nga rod. Ururayim latan. Si Kugamon pare. Tapno awan mabalinan na. Amangan noon unanda ka pa'y ti sabali. Si kamat pare Joey. Madimat aday tangay bagbagam. Ay ayatak unay ni Nadia. Kat respect work noon yaman ti desisyon na. Linuloko. Kasanon, no isukat na ka iti adayo nga ubing ngam iti sika. Saan mo't siguro, pare? Saan mo ang masigurado da ita, pare? Nang runa kat kaubumingan na. Amangan no saan mo ang mapupuutan. At dagaya man iti sabali nga ima. Nadia, anya nga tano agkasartan. Tapno mapunasan ti panagdwa-dwadaken ka. Masaksak kita anak ngamin, no adamang mangag ko nga ibagbagada kontraken ka. Kunakmat asa anak pa'y anak kasagana makiasawa. Aguray kalatta ka di. Madanon to latta dayta. Kaanon to ngay dayta madanon. Ang mga nudyakon makauray. Magagaran ak unay na mangikasarken ka. Tapno mayawid ka ni Jebalay ko. Jak pa'y nga rod kaya ti makiasawa. Kano makaas-asawa ka una yun, di agbiro ka ditan iti bakit wano katawanam nga ikasar mo. Apay nga akastamat ng tibagbagam na dya. Nakadagdagulit kamot ngamin. Namin ano lang arudan nga imbagak, ajak pa'y kaya ti makiasawa. No makaas-asawa ka una yun, inkagsapulan iti sabali a babae a padam a makaas-asawan. Anya, iduron nakpaikid din iti sabali, darling. Ay. Bala, gusto nga rudain. Saan kan nga agungat? Madadahil day ta kinapintas mo. Sige. Saan kun nga ipilit, no saan ka pa'y anak kasagana, darling?
sabong ken chocolate para ken ka, darling. Amok ngamin nakaunget ka idi kalman. Agyaman na. Pasensya ka lakuman no dagulitak. Ay ayaten ka ngamin unay. Wen, amok dayta. Uray saan mo nga ibaga? Ulit-ulitam tumat nga ibagbaga. Nay, makaunget ka man laadagosan. Umay ka man kiti na dya. Ibatan nakman! Di nag-arakupan! Nakapudpudot! Apay ngay akas jay mata ni Nadja. Pudnun sa mati bagbagada may papankan kwa na. Kwartak sa laeng agpaiso ti almanan na. Apay atunggal ibagak agkasar kamin kat makaungat adagos. Kaslak kadurman nakpay, idi inarakop ko itay. Ibaga na nakapudpudot, kat saan mo't anapudot ti panawan. Ay kapay, Gregor. At tangag pa'y sunubyam, ngam di mo mo't maigamahan. Uncle, adda pamanaknak ko, aluklukon na kalaang day dyan na dyan. O, atoy. Kitaam anaimbag ti adday tiladawan. Nay, nimot na dyan nga agpaiso. Kat adda kain narakop na lalaki. O, anya ngay, uncle. Mamati ka itan? Idi pa'y lang amin nga ibagbagamikan ka, nga utu-utuan na kalaang day dyan babae. Ngam di ka mo ngamin mamati. Ay na, uncle, agriing kayon iti kinapudno. Ay, pudno ka di daytoy. Katuan mo't, uncle. Damo pa'y laang, madlawan akwarta laang ti kinayat na kan ka. Nakakitaang mo't ngay iti kagangganusan na abalasang nga agayat iti dandanin ag senior citizen. Pabuya laang iti telebisyon ti pakakitaam iti kasta, uncle. Adayo, wenno man mano amapasamak dayta, iti pudpud no abiyag. Apay ngay anaaramid mo kanyak ti kastoy na dya. Kunak mano ko nam nga ay ayaten nak. Anya ti bagbaga? Adda nakita kaladawan mo. Adda kain inarakop mo lalaki. Apay ngay na dya. Ngam uray no kasya iti inaramid mo. Ay ayaten kalata. Nakasagana aklata amangi kasarkan ka. Kasar-kasar mo't nga ibagbagam. Total, naamuan mo't laangan tata. Ibaga kon ti agpaiso. Awan mariknak nga ayat kan ka. Kan pasensya kan, tata. Ngam saan ko akayat ti makiasawa iti kasken kan alaklakayudan. Anya, laklakayudan kung kunam kanyak itan? Unay kamutin na dya? Ibaga kon ti agpaiso, tata. Inaklon ka laeng, gaputak kayat ko apadasen, no kasano ti makirelasyon iti lakay. Ngam pulos nga awan ti simgar adut-dut ko ken ka. Kat awan to apulos ti planok a makiasawa ken ka. Ay, unayin na dya. Nagsakitan dagitang ibagbagam. Isumot lagayam atunggal ibagak nga agkasartan. Kat yaw-awan mo. Wano agunget ka adagos. Nagsakit na dya. Kaslaman mabriat to'y barukong ko kadagita nga imbagam. Pasensya kan, Tata Gregor. Ibagpagaklaan ti agpaiso. Saan ko nabasol no namati ka nga iayatan ka mat? Kan, mabalin ka di asan kan nga umay ditoy? Saan mo nasayangan ti panawan mo kanyak? Taawan to apulos ti maganab mo kanyak, tata. Ibukbuk mo ti panawan mo nga agsapul iti nabakatan abalasang, taiso ti maibagay ken ka. Pari Joey, dumagas ka pa dito, itakadwa inakman nga ginom. Umay ka, tatakadwa nga aglemas iti arak. Sinalpag kitday. Ay, apayin pare. Ita mampay ang makita ka na kainom ka. Apay aya, anyat ibarbarta ka. Ni Nadja pare. Kunak no ay ayatin nak. Saan mo't kayam?
Kaya't nalakan no apadasa inti makiayat-ayat iti lakay akas kanyak. Lakayudan kung kunanakit din kanyak. Idin to ta iday. No dumawat iti kwarta. Agkan na ti pingpingkaw. Ay sinalbag na siya babae. Pamarang lagayam amin nga impakpakita na. Ita, sang kaibaga na tata? Anya? Ay, jak maaklaon pari juway. Nagsakit. Anay ko. Kaslaman, matutudok to'y barukong ko. Itigayang. Nagsakit, pare. Ay na. Kat saan ka nga ron nga agyo nga aba pare. Naalas akitahan tarupam. Ay, kaskalatay na tuno akalding. Ay, jak nga ron malapdan ti bagay, pare. Jak malapdan ti panagarubos ti luluak. Nagkasang pare. Nagkasatak kun kunak man lagayn. Ta nakanubyak iti ubeng ken napintas. Ay, salbag kita. Ay na. Nagkapoy kan tumat ngamin pare. No tinungpal mo kumatiimbagak idikan ka. Asikugamon ni Nadia. Oh, di walang kawala kumaita. Ay, iwen ko maparay. Agam, uray sanay. Ano saklat ng tay padak, alakla kayudan apungan kaw ngar, arakupen tunggal rabe. Diyak kayatan ti agayat pare. Manja ko na talaga. O anyangay, manong, nakariing kan itinapaot apan naturog mo gapukan ayat. Ay, pagar mo sa rin nakmat iti sirmaw na ading kaw. Kat pudnumat saan aya, manong. No pinati na kami kumangamin, di saan ka kumanga aglidliday akas ta ita. Damo pay laeng binalaagan dakan, ngam di ka matdim ngagkata kami. Anya ngay ita tinapasamak. Pakabasulak nga raw no nagayatak. Saan apakabasulan? Ngam inton sumaruno, nga agarem ka, wano agayat ka. Ay, kilatisem nga umuna. Nagsakit ti kapadasak ken ayat, Mr. Lonely. Kataging gaita, baruak paylaeng. Mabuteng akpaykit din nga agayat manen. Gapo taamangan no makasarak tumatlaeng itikas kininadya. To'y pagayam mo, Grigor. Agyamanak, pagayam Grigor, iti imbinglay mo apakasaritaam. Ala, saan ka amaawanan itinamnama? Mamati ak adumteng to ti babae, ana ituding aparaken ka. Saan arumbeng akabuteng mo ti agayat? Ta iso ti imnas ti biyag dayta, ti agayat ken paayat. Angem ti makunaklaeng, sakbay nga agarem ka manen, kilatisem pay nga umuna. Ket no mabalin, saan mo nga ipaay amin a panagayat mo? Mangibahati ka para itibagim, pagayam ko. Alakastan ket agyamanak manen, iting ka panangibinglay iti kapadasam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Agrigor, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Ganitim direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.